भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिः व्यशेम देवहितं यदायुः। ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। ॐ नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अवत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुचानमवशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात्तात् अवदक्षिणात्तात् अवचोर्ध्वात्तात् अवाधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात्। त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वमानन्दमयस्त्वं ब्रह्ममय त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं तत्त्वस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमिष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति। त्वं भूमिरापो नलो निलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधारस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वम् इन्द्रस्त्वम् अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्मभूर्भुवस्वरों गणादीं पूर्वमुच्चार्य वर्णादीं तदनन्तरम् अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तारेण रुद्धम् एतत्तव मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् अकारो मध्यमरूपम् अनुस्वारश्चान्त्यरूपम् बिन्दुरुत्तररूपं नादसन्धानं संहिता सन्धिः सैषा गणेशविद्या गणकऋषिः निजृद्गायत्री छन्दः गणपतिर्देवता। ॐ गं गणपतये नमः। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्तिः प्रचोदयात्। एकदन्तं चतुर्हस्तं पाशमं कुशधारिणं रदं च वरदं हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लम्बोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्ताङ्गं रक्तपुष्पैः सुपूजितं
भक्तानुकम्पिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च सृष्ट्यादौ प्रकृतेः पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमः प्रमथपतये नमस्ते अस्तु लम्बोदरायैकदन्ताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्रीवरदमूर्तये नमो नमः। एतत् अथर्वशीर्षं योधिते स ब्रह्मभूयाय कल्पते स सर्वतः सुखमेधते स सर्वविघ्नैर्न बाध्यते स पञ्चमहापापात् प्रमुच्यते सायं मधियानो दिवसकृतं पापं नाशयति प्रातर्धियानो रात्रिकृतं पापं नाशयति सायं प्रातः प्रयुञ्जानो अपापो भवति सर्वत्राधियानोपविघ्नो भवति धर्मार्थकाममोक्षं च विन्दति इदमथर्वशीर्षम् अशिष्याय न देयं यो यदि मोहात् दास्यति स पापीयान् भवति सहस्रावर्तनात् यं यं काममधीते तं तम् अनेन साधयेत् अनेन गणपतिम् अभिषिञ्चति स वाग्मी भवति चतुर्थ्याम् अनश्नं जपति स विद्यावान् भवति इत्यथर्वणवाक्यं ब्रह्माद्यावरणं विद्यात् न बिभेति कदाचनेति यो दुर्वाङ्कुरैः यजति स वैश्रवणोपमो भवति यो लाजैर्हि यजति स यशोवान् भवति स मेधावान् भवति यो मोदकसहस्रेण यजति स वाञ्छितफलम् अवाप्नोति यः साज्यसमिद्भिर्यजति स सर्वं लभते अष्टौ ब्राह्मणान् सम्यक् ग्राहयित्वा सूर्यवर्चस्वी भवति सूर्यग्रहे महानद्यां प्रतिमासन्निधौ वा जप्त्वा सिद्धमन्त्रो भवति महाविघ्नात् प्रमुच्यते महादोषात् प्रमुच्यते महापापात् प्रमुच्यते स सर्वविद् भवति य एवं वेद इत्युपनिषत्। ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनूभिः व्यशेम देवहितं यदायुः। ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। We pray to Lord Ganesha at the beginning of any auspicious work for our good deeds to go smoothly. Some devotees fast on the day of Vinayaki and Sankashta Chaturthi of each month and perform Ganesha Puja, Aarti and recite Atharvashirsha. Even on the day of Bhadrapad Shukla Chaturthi, the earthly Ganesh idol is brought home. People worship it by performing Puja, Aarti and Atharvashirsha is recited. On the day of Vaishakh Purnima, Pushtipati Vinayak Jayanti is celebrated
and on the day of Magha Shukla Chaturthi, Ganesh Jayanti is celebrated. Atharva Shirsha recitation is of special importance in Ganesha worship. Some devotees recite Atharva Shirsha 11 or 21 times, while some recite Atharva Shirsha 1,000 times. This is called Sahasravartan. Atharva Shirsha is included in the Atharva Veda. At the end, it is mentioned as Ityupanishad, which indicates that it is an Upanishad. The subject of Upanishad is Parabrahma. Therefore, it begins and ends with the Shanti mantra Om Bhadram Karnebhihi Shrunuyama Devaha. After this Shanti mantra, devotees recite the Swasti mantra. Om Swastina Indro Vruddha Shravaha. And then begin the recitation of Shri Atharva Shirsha. Tharva means moving, unstable. Atharva means stable or steady. Atharva Shirsha means the stotra which keeps the Shirsha, that is head, stable. That means it keeps our intellect steady. Devotees of Lord Ganesha believe that by reciting Atharva Shirsha, the intellect and mind become stable and strength is attained to achieve success in every auspicious work. Atharva Shirsha is written by Ganaka Rishi. At the beginning, he has written Om Namaste Ganapataye Tvameva Pratyaksham Tatvamasi. O Ganesha, my greetings to you. You are the real essence, Parabrahma. By saying this, from the very beginning, Ganaka Rishi has tried to destroy the ego and pride of the reader. It has been clarified that Ganesha is the Saguna form of Parabrahma. Giving up the ego and pride, Ganesha devotee becomes egoless and humble. Then every work is done with an absolute attitude of effort and sincerity. Ganaka Rishi wants to convey this noble thought to everyone through this Atharva Shirsha Stotra. Ganaka Rishi insists that we should speak the truth which is beyond time. The omnipresent Ganpati encompasses the whole universe. With the same faith, Ganaka Rishi has prayed to Ganpati for the protection of the devotees. Explaining the spiritual form of Ganapati, Ganapati is beyond the three qualities of Sattva, Raja and Tama. He is beyond the present, the past and the future. Ganapati is the basis of creation. Brahma, Vishnu, Mahesh and all the Pancha Mahabhuta are forms of Ganpati. This Om Gam Ganapataye Namaha is a mantra that is being recited from time to time by devotees. After this, by saying Ganapati's Gayatri, Ganaka Rishi has also described the Saguna form of Ganpati. By mentioning various names like Vratapati, Pramathapati, Lambodara, Shivasuta, he has also introduced the aggressive form of Ganesha to the readers. In the end, Atharvana Rishi has also told us what is the fruit of reciting Atharva Shirsha. We become stable-minded by reading Atharva Shirsha. With a concentration of mind and by continuous hard work in the right direction, the result is always a success. Ganapati is the leader of the Gana.
We learn to work together as an organization from Lord Ganesha. Therefore, reciting this stotra in a group can also increase group strength. Along with recitation, work done for the benefit of the society and the needy is a part of Ganesha worship. Giving helping hand to the neglected and needy, as well as reciting stotra with great faith, will be the truest form of worshipping Lord Ganesha.